Iferuana amodzi banja limodzi kuno ku ADRA. Cholinga chathu chimodzi kuphunzitsa anthu pati kufelanji motsogozedwa ndi Manganya. Kuti asisi munthu upeze zinthu zabwino ndikulimba mtima. Ineyo ndakutengani kunoko chifukwa ndikudziwa zabwino zimene mungathe kuzipeza, koma nkhani yayikulu ndikulimba mtima. Mukamaopaopa kumachita manyazi kakutani sizikuyendera m'bale wanga sakunamizi. Asisi lwile ndalimba mtima ponyamuka kukupezani inuyo kuti ndithandizeni asisi, ndalimba mtima. Ma promotion anthu musamangoaona, nkhani zake zimakhala ngati zimenezi. Tipite kwa abusa akatipempherere, akatipase madalitso, akationese zozizwa. Mwamva ine? Iye ndi mtumiki wa Mulungu. Tekuti apaulo utakufuna zozizwa. Bwerabwerako. Mulandira zozizwa, simukhalanso apaulo amene anali adzulo aja ya. Ndilipi kumvekatu ya busa profeti. Koma nkhani yayikulu ndikulimba mtima. Ino mukangolimba mtima kufunitsitsa kuti ndifuna ichichi chikhale changa, ndikufuna abusa mutithandize zizi zitheke, zotheka. Mayi tikutero kulimba mtima kondalimba kale ndimakanizidwatu kuti ndibwere. Amakaniza ndani? Nanga sindizigwira ntchito. Iyayi. Ndendati iyayi koma ndipange Aiya koma ukadandaula kwa nthawi itali. Zindithandize ndekha. Wagwira ntchito zaka zambiri, palibe chilichonse chimene chikuoneka cha nzeru munthu kungokuona. Iyayi. Iyayi. Ndipo ine mwayi umene uli ndakhala ndikuyembekezera kuyambira. Nde matani nanonso nthawi yonseyi. Munthu wa Mulungu amene. Kumafusafusa. Anthu usiku ndi usana ali mkalikiliki kukwera mapiri day and night kumakagona konko kufuna zozizwa. Mulungu alichite Amakonda aliyense Mulungu, amakonda aliyense Mulungu. Andi alamu akati mugone. Gonani. Alekerani. Mwezi. Alamu. Akuseni apo. Akazangawa. Mmene ndayendera ineyo. Kuntchito kupita kuti kodi ine chinandiona Ine akazangawa sabasanzikasoyi. Agona mama profeti ndi chikhalidwe chawo agonerero agone mawo amatokhala even mwezi. Olo mwezi pakomosa maprofeti ambiri amagonagona mama profeti miezi iwiri ine sindidandaula bora ndidalitso utani kweli nkhani ndimeneyo. Nkhani tikufunafuna madalitso. Tikufunafuna madalitso, tikufunafuna zozizwa zimapezeka zimatheka. Ambuya andione ine, ambuya andione ine. Paulo akuona. Akuona. Momwe ngotero mukhamu ambuya akuona. Kungobwera pano kukhako. Ambuya wakuona. Chimene chakupangisacho kuti usandiuzeni kuti ndiyeni mulipekeze kwa abusa. Ambuya wakuona. Mayi mzimu kumati ukumayenda modabwisa kwambiri. Mayi ndetu wakuyendera mapadera. Profeta kubwera. Akubwera. Wow. Zikomo. Ndikuno kaina. Ndikuno muli bwanji. Ndikuno kaina. Ndikuno kaina. Bwana takukhalisani nthawi. Ayi, ausadandaula. Tinadziwa kuti mwina mukupanga zina ndi zina za utumiki. Ndithudi. Aya miyo ili bwanji. Yeah. Feto peyo wa prophet. Ndithu. Chabwino. Zikomo. Ambuya akutisunga bwino. Ayi akutisunga bwino. Ayi nkhope zikuoneka zowala. Nkhope zikuoneka zowala. Hallelujah, hallelujah. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ayi mwatipeza. Takupezani. Sinkhani yapatali. Abusa achibalewa anatipeza kunyumbako ndili ndi bambowa. Nje kumadandaula za mavuto amene akumana nawo. Mwachitsanzo awa agwira ntchito mwina pano pakuthamangira zaka 8. Koma samaonedwa ngati munthu wontchito. Antampang'ono. Promotion palibe. Kumangogwira basi. Koma kulimbikirako ndiye chilimbikirire ntchito. Anzanga wangu wapeza anzawo kwapitirira iwo ali malo. Enaso mwina oti alibe mapepala amene ndili nawo ineyo. Abusa mapepala ndili nawo koma sindikudziwa kuti chikuchitikirani chani. Ndiye tinauza kuti limeneli sitsoka ndizongofunika ndithu kuti kumane ndi mtumiki wa Mulungu weniweni. Munthu wa Mulungu. Zimenezi zizitha kuntchitoko akuonani iniyo ngati munthu. Promotion yomupasidwa anthuso adabwa. Akakhala wande ntchito zawo nde ndizomwe kungogwira kuoneka kwake ndi chonchi. Chozizwa basi. Ndiye aitene tikhalire limodzi ulendo umenewu. Kumane ndi chosowa chathu lero. Ndiye kubwera kwa abusa. Moyo kulimba abusa ndifuna chozizwa basi, chozizwa basi. Moti choperekanso ndatenga kale mundipempherera abusa ineyo lero lisanami. Mwezi uno. Thank you Lord. Andi abusa mene atere mufuka abwera okonzeka kale. Olo kugona kandi mwezi, kandi miyezi 3, kandi 4 5, zonse muti masula ndinuyo kuti kakhale miyezi ingati kuti chozizwacho chibwere, kandi miyezi ingapo, zonse zili manja mwana abusa ndithu. Chabwino, ndamva zomwe mwalankhula. Ziko mwabusa. Kubwera mwabwera kuti inu mufuna promotion. Inu mufuna chozizwa. Chozizwa abusa. Muli ndi chibwana. Mwandimva? Bwanji. Muli ndi chibwana. Ndiyambe chonchi. Chozizwa ndi chani? Akati miracle. Abusa pepani, anthu andabwera nawo ndi inetu. Ehe. Atandifunsa anthuwa, ndi chibwana chomwena chili ndi inetu. Yeah. Mmene mukufotokozera. Mafotokozedwe anu pakuonetsa kuti muli ndi kachibwana. Mwina zinthu zisimazimvetsetsa. Akati miracle, akati chozizwa ndi chani? Abusa iyayi, akati miracle ndi chani? Chinthu chimene sitimachiyembekezera komano chimayenera kuchokera kwa Mulungu ngati inu. Chinthu chimene sumachiyembekezera. Mdalitso wa Mulungu. Iyayi, chinthu chimene sumatani? Sumachiyembekezera. Ndeni mwabwera kudzapeza chinthu chimene simukuchiyembekezera. Ine ndichitenga kuti. Nanga simwapempherera. Chifukwa choti ndi miracle, miracle ndi chinthu chimene sumachiyembekezera. Chikabwera ndenonse mmadabwa kuti chichachokera kuti. Koma chimachokera kwa munthu wolonjezedwa ngati. Ehe, tsopano sumapita kwa munthu kuti ndikufuna inuyo mundipatse miracle. Chifukwa miracle sumayiyembekezera. Ikachitika nonse mmangothokoza Mulungu kuti izi zachitika. Sumayembekeza chozizwa kuti ndikupita uko ndikatenge miracle. Ndikupita uko ndikatenga miracle. Miracle ndi chinthu chimene iweyo sumachiyembekeza pa moyo wako kuti chingachitike. Ndiye ukapita ndi mtima woti kumene ndikupitako ndikamakachoka ndikachoke ndi chozizwa. Simufunafuna amuyendayenda simuchipeza. Tithandizeni koma mtumiki wa Mulungu. Kukuthandizani ndikuthandizani. Ndikuthandizani kukupemphererani kuti chimene chikutseka madalitso anucho chichoke. Amen. Inuyo promotion imene mukuifuna. Sikuti promotion iyo ingabwere chifukwa cha pemphero chabe. Pali zinthu zingapo zoyenera kuzitsata kuti promotion ibwere. 1, how do you relate ndi ma workmates? Ntchito yanu kodi ku office mmafika nthawi yanji? Munagwirizana ku office kuti mudziyamba ntchito nthawi yanji? Ku office analemba kuti mudziyamba ntchito 7:30, inu mufika 10 koloko. Then mupita kwa munthu akakupemphereni for promotion. Abusa msatero, abusa. Don't you think kuti pena pake mukusemphanitsa zinthu? Iye ndikirani. Kuchokera kopemphera zawo ndi kumayenda bwinobwino, abusa msatipange choncho. Inetu si ine simbusa aliyense, ndikufuna ndikuzeni zimene ine ndimachita. How do you relate with your workmates? How do you relate ndazi bwana anu? Nkutheka promotion sikubwera chifukwa muli ndi mwano. Nkutheka promotion sikubwera chifukwa kuntchito mumapita mochedwa. Nkutheka kuti promotion sikubwera wiki iliyonse mmasazika kuti mupita kumaliro. Mulungu sangafunedwa mwano. Ndenu mungofuna pemphero kuti pemphero likabwera basi muchoke pamene pa zimene zilipo mufikapo. House ndi imeneyi, house ndi iyi. Chilungamo paziko lapasi palibe iya. Zikomo. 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 Ya. Ai abusa tathokoza. Mwalenda zikomo kwambiri. Amalombe basi tumwateze feso tukunyamuka. Oh. Mwende bwino. Tabwera kunoko ndi akuluakuluwa. Kani tabwera ife kunoko ndi ya house. Ndipo azinenera kamene kuti ndi ndani. Chilungamo chichitike. Chilungamo chichitike. Ine silinyengerera munthu iya. Silinyengerera munthu. Iya zimandibweteka, zimandibweteka. Mwatitenga. Zimandibweteka ineyo. Mwatitenga. Ngati kuli kuswana tiswani. Ayi dikani. Mwatitenga. Ngati kuli kuswana tiswani. Ndizepo nkhani. Oh chabwino. Zikoma kwambiri. Mundipase ko nthawi pang'ono. Ine ndi msilikali wa CID pa Blantyre Police Station. Kuma ndi ndalama ine. Ndine Detective Sergeant Masulani. Ndalama. Ndili mu office ya monga ndanenera ma CID akadaula. Mkulu wa CID amene amadziwa kumulasa munthu mbeni akamatawa. ID yanga ndimeneyi. Kala. Kuti munthu abana mulasidwa mpeni. Anthu amene amayenda ndi mabenesi. Khala ni chatawini. Ineso ndi Gladys Ulade ndimagwira ntchito pa Blantyre Police. Ndi. Ife tili ku ofesi kwathu tinalandira chidandaulo kuchokera kwa bambo Winiko. Kunena kuti inuyo mwagulitsira nyumba yawo. Ndiye titayimva nkhani poti ife ndi a ofesi ya zofufuzafufuza. Timayenera tifike kumaloko. Tione kuti kodi malowo ndi otani, kodi kapena nyumbayo ndi otani, kodi wagula nyumbayo ndani. Nchifukwa chake tabwera. Ata mana mandiza ubusa. Mana mandiza ubusa kuti. Ndiye titamvako kwa inu kuti kodi zinakhala bwanji kuti mugule nyumbayo. Anagula bwanji, anagula kwa ndani. Mapepala ali kuti chilungamo chiziwike. Kulepherapo tiso anapo pano. Kani chata Winiko, mwabwera pano kuti mwatitenga kuti tuthandizeni. Naona ma ID anuwo ndikuyankhani inuyo. Ubusa zokubaba. Usati uyu. Nyumbayi ndi yanga. Ndinagula kwa eni yanga nyumbayi. Bambo ndi mayi Manganya. Zonama zimenezo. Nyumba ndi yanga iyi. House ndi yanga. Zimandipweteka ine. Ndipo eni yake wa nyumbawo ndinapasa ndalama zawo. Anakhutitsidwa. Anapita kumene akukhala pano. Ine nachoka kumene wakhala kudzakhala umu. Kudikira kuti nyumba nga ina imene ndikumanga kwina ithe. Ndikalowe kumene. Zonama zimenezo. Umumu sikuti akumanga nyumba ila alendo akabwera ku church. Mulendo chidule. Mulendo adzakhala kutiko. Mulendo adzakhala kutiko. Awini meso obwera ndi awo kuti akhala. Mutipase nthawi. House yanga imene ziyankhuleko. Meso obwera ndi awo kuti alankhule nkhani. Iwe kubwera ndi awo meso wekha ona kuti zakukanika. Ha? Ine ndipweteka ine. Iwe ndezikupwetekadi. Chifukwa nyumba isi yako. Nyumba iyi inayizuzukira ine zikunipweteka. Iwe zikupweteka usanati. Nyumba isi yako. Amene nagula nyumba iyi tinakambirana nawo. Ndipo nkhani inatha. Kodi munagula ndalama zingati nyumba? Ndalama zimene nagula nyumba iyi. Tsopano imene ni nkhani ya ine. Ndiye ni aka nyumba. Kana kaichete pamwe. Awiniko. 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 Kana kaichete pang'ono. Tikuthandizani ife a polisi ntchito tu ndikuthandiza anthu inu musadandaule tikuthandizani. Inde khala ni chete tikuthandizani. Iwe tusunga ndiopyeze ine. Wamva? Ngati ali maluzi ndi ako amene iwe sunga ndiopyeze ine. Lira ugwe ukagwa tikambe nkhani. Palibe za ndrama. Mupase ndrama. Timveserani kuno. Kodi muli ndi maumboni a nyumba yetu? Zonse zokhuzana ndi nyumba iyi mapepa lake ndili nawo. Okay. Tikufunsani kuti mundipeze ku Blantyre Police kuti tipitirize kwambira pamenepo. Ku Blantyre Police nkhani ndizikakamba ndi ndani? Mutipeza ife mu office yathu ya CID. Kuti ndizikakamba ndi ndani? Tangokuunikirani za nkhani dandaulo limene talandira. Ndiyeni mubwere ndi maumboni onse ofunikira. Ehe, ndiye ndikuthandizeni pano, ndikuthandizeni eti. Uyu sindikumudziwa. Ndikudziwa ine ndi Manganya. Ndiye nkhani zanu zidzakhala. Ngati mufuna tikakambe nkhani ku polisi, munditane ine ndi Manganya. Ngati nyumba iyi isali ya Manganya, nkhani imene ndi pakati pa ine ndi Manganya. Ngati wafuna nyumba ni nkhani pakati pa uyu ndi Manganya. Koma uyu sindingakambe naye nkhani ifo sindikumudziwa. Okay, chabwino takumva neti. Ngati ndi choncho zonse. Inu mukhoza kwayimbira foni ya Manganya. Koma ife ngati mboni yanu. Makalata sikulira. Azabwere ine ndi amene mungaitana Manganya. Polisi ndibwera. Koma kwa ife lero lino. Polisi ndibwera. Odandaula wathu. Ife odandaula ndi uyu. Ndiye inuyo ndakuza mbwene ndi maumboni. Kaya ni mapepala, kaya umboni okhala. Ndipo ine yanga sinali ya mapepala dia. Ine yanga ni ya mapepala. Akhala munthu ndiye umboni. Sinali ya mapepala. Choncho maumboni. Mafiri mwa wamuna na pangana nimana. Unazaname kuti nyumba hii nani ya mapepa. Nyumba hii nani ya mapepa. Odandaula. Basi kamba ndenyo mwachidule mutipeze ku office yathu. Office kwanu ndibwera ndi mapepa la nyumba iyi. Koma ndinenetu kuti sindikukamba nkhani ndi uyu. Izozo kwa nyumba sinagule kwa uyu. Tizamva kuchokera kwa inu nyumba ndakula kwa Manganya. Ngati pali nkhani ine ndikambe ndi Manganya. Uyu ngati ali ndi nkhani akambe iyeyu ndi Manganya. Chifukwa ine ndinagula nyumba kwa Manganya. Ndiye ndikuti ndimubwere ndi anthu onse amene ali ofunikira pa nkhani yanu yonso ntchito yanu ngati apolisi mumuyitane Manganya. Odandaula ine ndibwera ndi mapepa. Asi tathokoza. Mutipeza kusiko kwambiri. Mutipeza kufika. Ndati bwino. Okay. Tathokoza. Ndakuza nzoti mumbufika solo. Wambascom. Ndikumvatu. Kodi inu simunalandire foni? Foni yakuti? Alamusana kuimbireni foni. Alamwachita? Munaka Joyce. Abusa. Kapena eh. Kuti cha? Masati tikufunika tipite ku town kuka ku polisi. Inetu ndalandira foni, alamuwo andiyimbira foni. Apolisi andiyimbira foni. Akuti tikufunika tipite kuti ku polisi. Akuti kaya malume anja anapita nayo nkhani ya nyumba ija ku polisi. Ndani awiniko? Eh. Ndati ndipita ku polisi? Akuterotu. Sam kwambiriso sanatchule ena ananena kuti inuyo. Sono apolisiwo agwizana ndi winikoyo kuti ine ndipite ku polisi? Anena kuti mubwere mwauza amuna ana akufunika kuti abwere ku polisi kunoko azalongosole nkhani za nyumba. Ineyo? Ndizimene ndikuwuzani ine mwaona ngati kuti mwina inunso akuyimbirani foni. Ine ndipite ku polisi? Inuyo, mese inuyo ndi ene aka nyumba ija. Tsopano ine ndalakwa kukukwatirani inuyo. Iyayi. Nkhani si imeneyo. Kodi inu chifukwa chani munthu akangotchula dzina la polisi mmachita mantha? Tsono ku polisi ndikuti ndikapite ku polisi ndalakwa chani ndikapite ku polisi. Ine ku polisi sindipitako. Olo pang'ono. Olo pang'ono. Chifukwa choti inuyo simunalakwe, ndiye palibe chifukwa kuti mukaopere kupita ku polisiko. Wodi wodi. Wodi. Ah. Sono ndi chani? Inu. Oh. Achimwene. Ndilo kono akuyesa apolisi. Ah. Kuti kuli mlandu? Alibe mlandu koma ife tangozidwa kuti tipite ku polisi. Sono liwiro limeneli la mtundu udoka ngati limeneli bwenzi. Tatsatirani inuyo. Sana kuoneni. Linetu. Ah. Koma abale. Hey. Ajene zona. Hey. So ine ndakulogera ndijani. Iyo yi. Eh. Mazikoli. Na akuza kuti akuti polisi akundifuna. Uhu. Zakukumata nzazo ndi odi. Koma alamu. Ndiye mmene athawira iwowa. Ine kundisiya pano. So zati iwo amathawa ine apolisi andigwire ine. Koma bale, koma chimwene mmathamanga. Achimwene inuyo. Achimwene ni njinga. Kusoza zati apolisi to akananditenga ineyo. Chifukwa ngati mlandu uli waukulu akazanotha kumangidwa kuti mukazipereke nokha. Mene athamangira wawa ine apolisi akananditenga. Koma makonda kumeneyo. So pano vuto ndiona kuti ine ndikudwala chimfine. Chabwino. Awa akundiuza ine kuna kuti apolisi akufunani. Awa. Asanamalize inuyo ndikutulukira. Odi kuti phazi nthandize. Iya. Iya. Koma zopsa. Iya. Inu mungandithawe ine pano. Iya. Babo ine apolisi akandigwira ngati khoswe. Iya. Bwasa kana ndikoka pankono. Chifukwa nkhondo ndi yanu pawiri wanu. Ati mlandu wache ndi wachana chibwene. Ati nyumba. Kuti mlandu uja upitirirabe. Asa. Mwanaso muzibwera makachetechete. Iya ndizibwera makachetechete. Tsopano tu ine ndimangoti basi ndi omwewo. Tsiku lyalatani kodi? Lakwana. Lakwana. Ndi ndikutentha uku. Bambo. Ukakhala musero. Bambo. Bambo ni ngozi. Ndiye umangidwe ndendeza chiza kuchikwawa. Iya. Mangochi. Iya. Balaka. Iya. Ndi nkhondo. Tsopano. Kunyumba kuli bwino? Kuli bwino. Kuli bwino kwa basi kaya pakhomo pano. Iya, pano pali bwino mavuto ndomwe apolisiwo. Chabwino. Ati atondifuna. Oho. Iya, ingati akufunirani pa nkhani zoti mukamvane, basi ziperekeni pitani. Ziperekeni basi. Bambo, apolisi aja. Chingalo uzicheza nawo. Chabwino. Koma ukangoputa mulandu. Amasanduka. Oho. Maniva? Kwa basi. Tsopano ine ndipite kwa polisi. Ndabwera. Manganya uja. Ndine. Zona. Zona. Ndinyamuke nyumba muno ndipite ya. Ndikampesa officer in charge. Officer in charge. Ye. Manganya uja. Ndisekuleni mulandu. Ndisekuleni mulandu. Bambasi. Bino ni zero. Inu mwalakwa chani kuti apolisi akakumangeni. Ndakakufira chani? Mesa apolisi amamufuna munthu ngati akufunani inu mukafotokoza mmene zinakhalira. Mbali yanu. Yanga. Mbali yanu. Ndili nawo. Mapepa langa ndi awa. Sisi makhala chani kuti akakumange. Kodi apolisi amangomanga munthu basi kungontsekera munthu. Ndikuti na ineyo. Ku polisi usindani? Sindipitako. Sono makapanga choncho ndiye mwaputa kwambiri. Kutera kwa akakufunani koyamba. Mbwere tikambirani kalata yabwera. Inosapita. Kachiwiri. Inosapita kachitatu tunamagwirisano ntchito mphamvu. Kuti ndikuthamanga kucha. Muzikakuona no nthengo. Muzikagona nzidikha m'mapiri mitengo. Apolisi akakufuna. Eya. Upite. Akakuyitanisa. Kuno kuli nkhani yoti tizakambirane. Kunyamuka mozichepesa kutani kodi? Kupita. Usapanga makani ya. Mukaimva konko. Fa munthu amene umadziwa kuti ndosalakwa. Suda ndauloma ngopita. Ndiperekezeni. Mpana pasachita kubwera galimoto pano kusati nyamula ngati tapa. Tsopano tu galimoto ya polisi. Achimene muli apa. Nkhani ile isiyeni. Ndipita. Chabwino. Mwamva? Very good. Ndipita. Inu simunikakamiza ndipite ku polisi. Ndakandigwira akandimange. Mukuti ndipite ku polisi akandimange. Cholinga chanu kamfuna kuti paka chani mukanangonena. Osalowelera kupita kumazembera ku wili kusangapita ku polisi kwati ine ndimangidwe. Popanda mbale ache. Popanda mbale ache kuziwa. Bango sina badwe kale ini. Kaba sina badwe tsopano nabadwa kale. Tsopano inu mukala nkhuli mawu kuti mufuna azipanga chani awawa. Inenda pangala ndiwo. Mumvese. Macheza tu panopo. Chabwino. Ndiye ati kuninyengerera mai mandira phone. Ati kuninyengerera ati kupepusa mandira phone. Kukuuzani. Andimbira ku polisi so. Sana chule ine ati inu ati mupite. Oho. Moti awa ana kuti amulanga tigwade pansi timpemphe Yehova. Kuti mavuto amene atigwera awa amapemphera awa sanapemphere pang'ono. Kunyadira mpite ku polisi. Ndipita. Iyayi. Ndipita. Usale. Iyayi. Amene umankonda kwambiri. Eya mlamu. Iye samakukonda. Ine awa ndimakonda tu kwambiri. Awa. Pamene makonda ineyo iwo asamandikonda choncho. Mukuimva nkhani tsopano. Amakhoti amandikonda kwambiri ala. Mmene amathawa munja. Ineyo tokonanso ndine mantha. Kuti amunanga wasazanithawa pa nkhondo awa. Tsopano inu. Awani ankhoswe. Amavuto pa mtendere. Awani ankhoswe. Lero mwapanga chani. Mukulankhula zinthu zakuchipinda. Awani ankhoswe. Ayi. Ye kuti ndikapita imwabwerera chani kuno. Mwinu sikambirana nne ndifuna ndipite kumadzi. Oho. Mukupita kumadzi? Chabwino. Sindamba kulula za kuchipindako. Chabwino. Achimwene. Mapalamula nanu. Achimwene. Achimwene mapalamula inu. Ndikuuze. Mkazi uyu. Amene walamu. Mkazi uyu. Alamwa. Mkazi wa mwini. Mkazi wa chifundo. Mkazi wa konda. Inu. Ikubwerera chani kuti inetu achimwene mafaniza kuzibise. Achimwene takala pansi. Kulingalira muzamisisa. Ndikuona anthu zimene akundiuza ndikundilimbikisa. Ndaona kuti achimwene ndichiyambise chipani. Ndifuna ndichiyambise chipani. Chanu. Changa chai. Chandale. Chipuwa chanu chili chonchi. Inte. Babu, ndifuna ndichiyambise kuti 2019 muime. Ndiime. Achimwene zimene zimandipweteka ine kwambiri. Ni ndipiti wa mbumba uja. Mbumba? Ziza kuvinirani inu. Inde ine ndili pakati. Mbumba zili mbali. Chipuwa chanu chili chonchi. Chili pa. Sono nyimbo ya chili. Nyimbo imene imandipweteka chimene muli apa. Ndije imaimbidwa kuti moni moni we aye moni. Maiziwe imene. Oh, daiziwa. Daiziwa. Amati. Moni moni we aye moni we aye jaule. Moni moni we aye moni we aye jaule. Abana atipeleka moni aye jaule. Ndia ama kama yeye. Yetu ulemu. Kwa bwana. Tupeleke ule. Moni moni we aye moni we aye jaule. Moni moni we aye moni we aye jaule. Ife tipeleka moni aye jaule. Ife tipeleka moni aye jaule. Kuyangana Malawi ame aye jaule. Kuyangana mapolisi aye jaule. Aye ya itu ama kinyamula chonchi ndege. Moni moni we aye moni we aye jaule. Moni moni we aye moni we aye jaule. Ayiwe ile kunditero mtima umbe akasanga mationa akasanga mationa alamunanu koma ndikuuzeni achimwene achimwene anga mosapsatira kufuna kupanga chipani osangopanga chipani foti muni ndalama. Oho. Kapena ndinochuka kapena anthu ati mupange. Oho. Muzizifunsa muli ndi usogoleri mwa inu. Munthu weka question mark. Uzizifunsa. Do you have leadership qualities? Oho. Ndiye mukafunsa kuti leadership qualities ndiziti. Msogoleri. Should be able to make decisions sometimes without consultations. Oho. Msogoleri azicha kupanga chiganizo, kupanga mfundo yeka. Osafunsa aliyense anachisa kututumuka ndiye sogolere. Ndiye inu mmachuluka kufunsa inu. Mmachuluka kufunsa. Chifukwa Pang'ono uno kupira tipite manoma ikumenya ndi maulesi. Kodi tipite kapena iya tipite. Iya. Kungovumbuluka. Sometimes you make a decision without consulting anybody, that's a leader. Ndikupita kumpira ndikupita kumpira. Komanso decision making. Achimwene ukakhala msogolere. Nakasipa ndikuthandiza maganizo. Mufuna muyambise mufuna muyambise chipani. Chipani ukachiyambisa chipani uzizwa kuti chipani chijani chachani. Chabwino. Ufuna uthandize ndani? Chifukwa pamakhala tu maganizo ama muthandiza munthu kupanga decision. Chabwino. Pali nthawi zina umaona kuti malinga ndi malamulo a dziko. Ichi zino ku zino. Diso ku diso. Malinga ndi chani kodi? Malamulo. Ndiye pali zina. Kukumvani. Zina umazichita not because malamulo a dziko akukuwumiriza, koma because of ethical obligation. Monga iniyo mnati muvule malaya muyende mtaoni. Mtavula malaya. Anthu akumangani? Ayitu. Azingoti ndapenga. Sakumangani. Koma inu nokha. Muona kuti ndikavala ndikaenda opanda malaya, anthu ati ndapenga. Chikupangisani kuti muvale malayacho ndi ethics. Morality. Chabwino. So pochita zinthu samangoyang'ana kuti malamulo akuti chani, muziyang'ana so umunthu. Kuna kuti umunthu uja uzikhani msogoleri. Osamangoti umunthu msogoleri azikhala ndi umunthu when making decisions. Mundipesa? Ndikukumvani. Mundifunso lina. Chifukwa zina ndi zinazo ndalembalemba, ndakonzakonza, koma kumene kunandisalira ndikuti vuto limene lolemberatulo. Manifesto mwalemba inuyo simuziwa kuti kusogoloku ziko lizasintha bwanji. Ndiye ukayika kamera manifesto ija upeza kuti ukupanga manifesto yako ija kuipanga implement ikusemphana ndi zimene zikuchitika mziko. Ndiye inuyo manifesto yanuyo mulembe inde koma pakhale magapu ena oti imaging issues. Faika ngoti zochitika muziko mzo alipera kuti muzichite na kwamba tenga manifesto yanga. Chabwino. Wewe manifesto ukamba za sadaka. Maniva? Manifesto ikamba za sadaka. Chabwino. Wewe zochitika muziko ukufuna tumkalire maliro. Muje sadaka maliro ali. Iyayi. Sizinga misaraba. Singachitike. Muntu ungapapa kuzoma vina vina anthu akulira. Inu zono mungasekere maliro nyumba. Ndikumakapambuza kukudya. Ndiye pali vuto. Amati golden rule. Mwachitire anzako zimene ukufuna kuti anthuwo akuchitire iweyo. Chabwino. Ubuntu ndi chizula manena kuti. Ubayenzela abantu into leyo ufuna kuti abantu bakwenzele wena. Uwachitire anthu chimene ufuna kuti odani kuti akuchitire. Saving the greatest good for the greatest number of people. Uwachitire una kuti kuli abale ndikapanga izi ntanjo yetu ndine ndi anthu ochepa. Anthu ambiri avutika. Kuli bwino ndi apangire anthu ambiri. Amene wowo ndi ndondomeko zake zimene zimakhalapo m'mabuku popanga ndi naphunzira inu. Chifukwa naphunzira mene mukulankhulira motu ine ndakumvani. Chifukwa maka pamene supena pamandikhuza kwambiri ndi pambumba. Mbumba zimapezeka kuti zabwera mama wa 6 koloko. Mama yamuva? Kamperere. Munaona kamperere. Saba yatu akumene kuku. Tuwe. Mano akata chonde osama swapala kulwa datelo. Pachaka pamudza bala umasiya pazo sati mulomo. Tikapatsidwa tumwa.